Le, Good Friday tung kit thei ta dingin Pathian in eimau ei pui a, hun dang ei mat gual un mang theilo leng le Pathian thu a malsawmna i don thei ding doina ziakin tuni'n a hung kingaitua kit a, ngaitute haw leh entute haw zosia'n taksa leh thagau lam malsawmna i don theina ding uh hi pauchapna leh doisakna lianpi tak ahi ti ka gen lang nuam a. Tuni Good Friday ahina tawh kiton ah i Bible châng têl ding uh ka hung têl chu ahileh, Rom bung 6-na châng 23 hi ahi. Rom bung 6-na châng 23 hung sim ing ka. Gitlo man chu thina ahi'n, Pathian thilthawnpiak ahileh vang, Jesu Khrista i Lalpau jal ah kumtuang ah hinna ahi. I Bible châng sim thâknau hethiam thei ding leh nei thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni i thupi ding ua ka doi chu gitlo man leh Pathian thilthawnpiak ti hi ahi. Ziltawp ni pha Good Friday ahina hi i het tâksau hile le, i gitlo man leh Pathian thilthawnpiak hetchianna hin, ziltawp ni pha ahina chu ei hetchiansak sem a, ei hetchiansak zaw sem a, vangam kotkhâk ei u â ding ah a kihon ni ahi ti ei hetsak a, kipâk um ma ma zing ahi. Ziak ah chun i thupi ding uh chun Good Friday ahina i hetchianna ding un gitlo man leh Pathian thilthawnpiak ti chu hi ding ahi. A leh, gitlona chu bang ahi em ti hi mi tampi question dotna ahi. Gitlona chu i Bible in ei gen piak a, gitlona chu dan bawsiatna ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 4-na'n a gen a, gitlona chu dan bawsiatna ahi. Zia dan bawsiatna chu khoi tak in a hung kipan em? Gitlona chu khoi tak in a hung kipan em i ti ahileh, Genesis ah khun a hung kipan ta. Genesis bung 3 châng 6-na khun a hung kipan a, a ziak chu Pathian in Adam kiang ah a la gen, nêk lo ding theiga a ti pen kha, Adam in, a zi in a pi Adam in a nêk ni a khan Pathian dan a bawsia, zia chun gitlona hung kipan ahi ti chu kichian tak mai in i mu. Pathian in nêk lo ding a ti a nêk chu dan bawsiatna, Pathian dan bawsiatna ahi ziakin zia chu gitlona hung kipatna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun gitlona kiti, dan bawsiatna kiti chu zia bep chu hilo in, khawvel gam government dan a um a, zia bep chu hilo in, society dan a um a, veng sung dan a hung um a, tichun kochuam sung dan a hung um a, chuleh insung dan a hung um a, zia bep lo chun mimal sia leh pha hetna dan i nei chiat u. Ziate haw chu la zui kim na em? Ziate haw chu a hi dan bang tak in la zui na em? Zia la suksiatna chu dan bawsiatna ahi, zia chu gitlona ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. A diakin nangma sia leh pha hetna dan Pathian in a hung piak chu, a pha ding a phalo ding la het chu, zia ka bawl leh pha, zia ka bawl leh phalo ti la het chu, a pha bep chu la zui in, a phalo chu la taisan sek em? Kidong ding le hin tuni'n a taisan lo ah, a pha puai, pha pua'n a ti kawm kawm ah bawlte ki ding ahi ziakin migilote chu i hiu ti a mu thei in a het thei ngal zing ahi. A leh, i thupi ua chun gitlo man leh Pathian thilthawnpiak ti ahi. Zia gitlo man chu bang ahi diam? Gitlo man chu bang ahi diam? I Bible châng têlna chun ei gen a, Rom bung 6 châng 23-na chun, gitlo man chu thina ahi, a ti ahi. Gitlo man chu thina ahi. A leh, thina i ti chu bang ahi em ti hi va gen chian kit nalai leng ka nuam a. I Bible in thina a ti pen hi bang a genna hi em? La nêk ni in thi ding la hi a ti, a nêk ni a khan bang a thi em, bang gual thil a tung em ti chu i het a ngai. Thina chu kikhen tina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Genesis ah khun i sim ahileh ei gen a, bung 3-na châng 23 ah khun, Genesis bung 3 châng 23 ah chun, ziaziakchun Lalpa Pathian in ama lâkdawna leima chu leh dingin Eden huan ah kipat in a sawldok tai, a ti. Eden huan ah Pathian tawh nuam tak ah kipawl zingte kha Pathian tawh kikhen dingin Pathian in Eden huan ah pat chun a nawdok tai. Zia chu thi ding la hi a ti kha, zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khatna, kikhenna. Zia bep chu hilo in i Bible in le dang in le ei genna lai a, zia chu bang a hem i ti ahileh, Chanchinpha Luka a ziak bung 15na hinle chapa taimangpa chanchin hi i sim ahi ti chian tak mai in ei gen piak a. Bung 15 châng 32na chun hitin a kizik a: Zia la nau hi a thisa hung hing kit ahi'n, a mangsa kimu kit ahi, ziaziakchun kipâk in limna i bawl ding him uh ahi, a ti, ti'n a gen tai. Zia la nau hi a thisa hung hing kit a ti ahin, chapa taimangpa hi a pa tawh kikhen sung sia kha a pa'n a thi, ti'n a gen ahi. Ziaziak ah chun thi i ti tak kikhen tina ahi. Gitlo man chu thina ahileh, gitlona ziak ah chun Pathian tawh kikhen ding, Pathian tawh um khawm thei talo ding tina ahi. Ziaziak ah chun Pathian chu vangam ah kumtuang ah um intin, zia gitlona ziak ah thite, zia gitlona tawh thi khawmte haw chu Gehenna meidil ah Pathian tawh um khawm lo ah a thi den dingte chu ahiu ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo in, i taksa ziang hile a thi i ti tak leh bang ziak hem i ti leh, eima um thagau, i thagau pen khan i taksa a nutsia phat leh, i taksa tawh i thagau kikhen phat leh a thi i ti sek uh ahi. Ziaziak ah chun gitlo man chu thina ahi, a ti chu zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A leh, gitlo man leh Pathian thilthawnpiak ahi i thupi chu. Pathian thilthawnpiak chu bang ahi em ti hi tamlo chan va gen kit leng ka nuam a. Pathian thilthawnpiak i Bible châng simna chun ei gen a, gitlo man chu thina ahi, Pathian thilthawnpiak ahileh vang Jesu Khrista i Lalpau jal ah kumtuang ah hinna ahi. Pathian thilthawnpiak masa chu Jesu Khrista ahi ti chu i Bible in ei gen piak ahi. Jesu Khrista Pathian thilthawnpiak i chan uh ahi. Isai bung 9 châng 6na khun kichian tak mai in ei gen piakna a um a, chule vak sim hitin, Isai bung 9na châng 6 ah hin hitin a kizik a: Ei u â dingin nausen hung piang in, chapa piak in i um ta ngal un; a liangko in thuneina a um a, a min in Lemguattu, Mak, Pathian Hat, Kumtuangpa leh Chamna Lal Chapa sak ahi, a kiti. Ei u â ding ah nausen, ei u â dingin nausen hung piang in, chapa piak in i um ta ngal un, a ti. Chapa piak ah i um chu Pathian thilthawnpiak Jesu Khrista. Zia Bible châng in a gen Jesu Khrista ahi ti i hechian ma ma zing uh. Ziak ah chun chapa piak ah i um chu Jesu Khrista Pathian thilthawnpiak chu ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia bep lo chun Johan bung 3na châng 16 ah khun le i mu i sim ahi, i hechian ma ma zing uh. Zia chun bang a kizik kit em i ti ahileh, Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Kuale ama gingta phot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un, a ti chu. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun ei pia ahi. Zia khawvel chu nang, kei, nang leh kei Pathian in ei hepi a, a chapa ei pia ahi. Pathian thilthawnpiak chu Jesu Khrista ahi. Zia chu hepina ziak ah ei piak ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Jesu Khrista ei piakna ziak chu hepina ziak ahi. A ziak chu Johan bung 3 châng 16na chun a gen chian ma ma zing a. Chuleh, Pathian in bang ziak ah ei piak a hem Jesu Khrista chu i ti ahileh, Jesu Khrista ei piakna ziak masapen hepina ziak ahi ti i gen zo ta. A panina ding ah chun Pathian in Jesu Khrista ei piakna ziak chu i gitlonate pawmang dingin aman Jesu Khrista hi ei u â dingin a hung pia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Isai bung 53 châng 6na khu i sim ahileh, i leng un belam gual in i vâk mang un, eimau lona lam chiat in i chia tau. Himaleh Lalpa'n i leng uh diktaklona zosia chu ama chung in a nga tai, a ti khun. Van Pathian, Jehova Pathian chun i gitlonau zosia chu a chapa Jesu Khrista chung in a nga tai. Zia chu a puak mang dingin ahi. Eima a pat a koi mang theina dingin, eima i gitlona a khen theina dingin a chapa ei hung pia ahi ti chu a kichian ahi. Johan bung 1 châng 29 khu le i sim leh a gen chian ma ma zing a. En tiang un, Pathian belamno, khawvel gitlo puamangpa chu, a ti. Jesu Khrista chu khawvel gitlo puamang ding, nang gitlo puamang ding leh kei gitlo puamang ding ah chun Pathian in ei pia ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Gitlona neite tawh um khawm theilo, gitlona khan Pathian tawh ei khen, gitlona thi ding i hi ziak ua chun i hin theina ding un Pathian in a chapa hung sawl a, a chapa chun i gitlona i thina ding zosia a koi a, i gitlona zosia i thina ding zosia a puakmangsak ta ti chun ama kiang ah hing thei dingin, ei tatdaw theina dingin ei pia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia bep chu hilo in, gitlo man chu thina ahi a ti, gitlo man pe dingin Pathian in a chapa Jesu Khrista a hung sawl ahi. Nang leh kei gitlo man piak ngai hitaleh, nang la piak ding hileh la piak ah la thi ding, gawtmun ah la thi ding ahi. Ken le gitlo man ka piak ah ka thi ding, gawtmun ah ka thi ding ahi. Hilele Pathian in a chapa chang a neisun a hung sawl a, eimau gitlo man pe dingin a hung sawl ahi ti i Bible in a kichian ma ma zing ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 3-na chun hitin a kizik a, hung sum ing ka. Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 3 ah, Keima'n ka la mu chu thil poimaw masapen gual in ka hun hilsawn la hiu. Khrista chu Pathian lekhathu gen gual in i gitlo ziak un a hung thi ta'n, a ti. I gitlo ziak un a hung thi ta'n, a ti. I gitlo man a piakna a genna hi, sapau version haw en le chun a kichian sem ahi. I gitlo ziak un a hung thi ta'n, a tina chun gitlo man thina, nang gitlo man pe ding, kei gitlo man pe ding ah chun a hung a, ama chu zia chun a hung thi ahi ti a kichian ma ma zing ahi. A kichian semna dingin mun dang le vak simna lai hitin, Galatia bung 1-na châng 4-na chun hitin a kizik a. Galatia bung 1 châng 4-na chun, ama chun i Pathian leh i Pau doi gual ah tulai khawvel gitlo lak ah kipat ah ei hukdaw theina dingin i gitlonateu ziakin ama ngei chu a hung kipiak tâk ziakin, a ti ahi. I gitlonateu ziakin ama ngei chu a hung kipiak tâk ziakin. I gitlonateu ziak ama hung kipiak, gitlo man thina cross ah a hung thina ni khu ahi ziakin Good Friday, ei u â ding ah ziltawp ni pha a hung hina chu zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khat simna lai hi ti tute chule a kichian ma ma hile le a kichian semna dingin Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 10-na hin hitin a zik a: Zia hin hepina chu a um hi, ei un Pathian i hepiu hilo in, ama'n ei hepi a, i gitloteu thupha choina dingin a chapa a hung sawl hi, a ti hi. I gitloteu thupha choina dingin a chapa a hung sawl ahi. I gitlo man piakna dingin a chapa a hung sawl ahi ti chu i Bible in a kichian ma ma zing a. I Bible a bul in dok en bang bang le chun i gitlona ziak a thi a tina kizik chet chetna le um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, Pathian in Jesu Khrista ei piakna ziak chu ei hepina ziak ahi, khatna'n i gen ta. Chuleh, i gitlona pumang dingin ahi. Chuleh, i gitlo man pe dingin ahi. Zia ban ah chun thina kipat ei hukdok dingin, thina, Pathian tawh kikhenna pat ah Pathian tawh ei gawmkhawm kit dingin Pathian in a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. Korinth lekhathot panina bung 1-na châng 10-na chun, Ama'n zia gual thi lau umna lak ah kipat chun ei hukdok ta'n, ei hukdok zing in, ei hukdok kit zel in a, ti ama chung ah kinepna ka nei uh ahi. Ama'n zia gual thi lau umna lak ah kipat chun ei hukdok ta'n, a hung ti chu. Thina lau umna, thi lau umna kipat ah Pathian tawh kumtuang kikhen lau umna pat chun ei hukdok ahi ti chu i Bible chun kichian tak mai in ei gen piak ahi. Pathian in a chapa ei piakna ziak chu thina kipat ei hukdok dingin, a chapa a hung sawl ahi, ei tanzawk dingin a hung sawl ahi ti chu a kichian ma ma zing a. Kolosate bung 1-na châng 13-na hinle a gen a, hung sim kit ing ka. Ama chun thim thuneina lak ah kipat ei hukdok in, a chapa deichuam gam ah chun ei lângkai tai, a ti chu. Thim thuneina lak ah kipat chun ei hukdok in a ti. Zia thim thuneina a ti chu thina a genna ahi. Suapite, Jesu Khrista Pathian in ei piakna ziak chu thina kipat ah ei hukdok dingin, thina kipat ah ei tandok dingin a hung sawl ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Rom bung 4 châng 25 lam khu le sim le chun a genna lai ahi. I thupi chu i hetsa ahi, gitlo man leh Pathian thilthawnpiak ahi. Pathian thilthawnpiak i gen a, Pathian thilthawnpiak chu bang a hem i ti ahileh, a chapa Jesu Khrista ahi. Jesu Khrista ei piakna ziak i gen ta. Chun tu'hin a chapa Jesu Khrista ei piak Pathian thilthawnpiak, kumtuang hinna chule Pathian thilthawnpiak ahi ti i hetna dingin tamlo chan vak gen kit ding ka ti. Kumtuang hinna kiti hi Pathian in ei piak, ei thilthawnpiak ahi ti i hetmil lo kei ding ahi. Kumtuang hinna kiti hi eima i lawdaw hilo, Pathian in a thawn ei piak ahi ti i hetmil lo kei ding ahi. Johan lekhathot pakhatna, bung 5-na, châng 11-na chun hitin a kizik a. Johan lekhathot pakhatna bung 5 châng 11 ah chun, Hetsakna chu zia hi ahi: Pathian in kumtuang hinna ei pe ta'n, zia hinna chu a chapa um ahi, ti chu. Pathian in kumtuang hinna chu, hinna ei pe ta'n, zia hinna chu a chapa um ahi. Pathian in kumtuang hinna chu ei pia ahi, ti i Bible in ei gen piak ahi. Zia bep chu hilo in Johan bung 10-na châng 28, 29 haw khu i sim ahileh kichian tak mai in a gen nalai ahi. Hung sim ing ka. Johan bung 10-na châng 28 leh 29 hung sim kit ing ka. Chanchinpha Johan in a la zik bung 10-na châng 28 leh 29. Chuleh a kiang un kumtuang hinna ka pia'n, bangtik chan in le mangthai pua'n au; kuama'n ka khut ah kipat ei lâkpiak pua'n au. Ka Pa ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi; ama khut ah kipat chun kuama'n lâkpiak thei pua'n au, a ti. A kiang un kumtuang hinna ka pia'n, a ti chu. Pathian in kumtuang hinna nang a hung pia, kei le ei pia ahi ti chu i Bible chun kichian tak mai in ei gen piak ahi. Ziak ah chun tuni Good Friday, ziltawp ni pha ahin, i gitlo man leh Pathian thilthawnpiakte haw chu i gen u. I gitlo man chu i he tau, gitlo man chu thina ahi, a ti. Gitlona chu bang a hem? Pathian dan bawlsiat, gam government dan, society dan, kochuam dan, insung dan, eima mimal ah um dan bawlsiatna kha gitlona ahi ti i gen ta. Zia gitlona neite chu Pathian tawh kikhen ding, gitlo man thina, thina i ti tak leh Pathian tawh kikhen ding ti i gen zo ta. Pathian tawh kikhen dingin i um ta. Zia chu gitlo man ahi. Ahinla Pathian thilthawnpiak i gen kit a. Pathian thilthawnpiak chu a chapa Jesu Khrista ahi. A chapa Jesu Khrista ama'n ei piak, ei piakna ziak chu ei hepina ziak ei piak ahi ti i gen a. Chuleh i gitlona pawmang ding ah ama'n ei piak ahi ti le i gen a. Chuleh i gitlo man pe dingin, la gitlo man chengcheng thina, nang thi thasâng ama cross ah a thina dingin a hung piak ahi ti i gen kit a. I gitlona a puak mangsak ah gitlo man a pe ta. Tichun thina kipat in ei hukdok tai ti i Bible chun a gen ahi. Ziaziak ah chun suapite, zia gual ah ei tatna, ei hepina, a thilthawnpiak hetchianna chun kumtuang hinna a um ahi ti i mu. A chapa Jesu Khrista kumtuang hinna ei piai ti a i sim u, i gen u. A kiang un kumtuang hinna ka pia'n, mangthai kit ta pua'n au a ti. Kumtuang hinna Pathian in ei piak chu mangthai lo ding ahi ti chu ei gen piak ta. Ziaziak ah chun Ei u â ding ah tuni Good Friday, ziltawp ni pha ahi theina chu, i gitlonate haw zosia, Pathian tawh i kikhenna dingte haw zosia kha Jesu Khrista'n a pua. Zia i gitlona man thina chu aman cross in a thipi a, kumtuang hinna ei pe ta. Ziaziak ah chun tuni hi ama i Lalpa thi ni hi ziang leh leh ei u â ding ah kumtuang hinna, ziltawp ni pha chu hung hi ahi. Ziltawp ni pha, nang leh kei vangam kot ei hon piakna nikhua ahi ziak ah chun, ziltawp ni pha i tiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun Jesu Khrista la gitlona zosia kumtuang â ding ah ngaidam ahi ti la het ah, la taksan ahi chun, nang â ding ah ziltawp ni pha, nang â ding ah vangam kot kihong, vangam chia thei pan la hi ti i hetsa hi le vêl in hi kit hitin, Pathian thutak i sim ah i genthâkte haw kipat ah chu i gitlonate haw i kihet ah, kumtuang thina tung ding lai, a chapa Jesu Khrista a hung sawl, a chapa Jesu Khrista'n i gitlona pom a, i gitlo man pia a, kumtuang hinna ei pia, a hepina ziak ah ei pia, hethiam ah gingcha taksang ah kumtuang hinna i nei thei chiat ding un Pathian in a thu i gente haw zosia chu mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina ding ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, he Pa, tuni Good Friday ti a kei un ka la mat sek uh hi a ziak chu, kei u thi thasâng ah la chapa ka Lalpau Jesu Khrista kei u â ding a thi nikhua ahi. Kumtuang hinna ei pe, gitlo ngaidamna ka channa nikhua ahi ti ka het ziak un, Hallelujah tin la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia la hepina thutak chanchinpha, gitlo ngaidamna ziltawp ni pha ahina hi, tuni ngaithatute haw zosia'n ka hetchian uh, kipâkna lungmuanna ka nei uh, vangam ka tun chiat theina ding un nang in a thu ka mimal chiat uh â dingin ei malsawmpiak intin, la malsawmna doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chu hen la, kipâk e.